empezando la reunión. Mba'éichapa, mba'éichapa peime. Bueno, ame'ẽ enterovévape la bienvenida ñande aty entre semanagua hérava mba'éichapa jaiko ha japredikava'erã. Ko este día, como nos tiene acostumbrado, Jehová oprepara ñandéve peteĩ tembi'u espiritual iporãitereíva. Ha ñamoñepyrũ porã hag̃ua ko reunión, entéro jareko la oportunida ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe peteĩ purahéi rupive. Ko okasión ha'e pe purahéi número 50, héra Jehovápe ame'ẽ arekóva guive. Ha upe rire, bueno, jajapóta la ñembo'e. Bueno, ñañembo'e. Ore Ru reiméva yvágape, ore Apohare, Jehová, roñakãity ne renondépe ko momento rome'ẽ hag̃ua ndéve las gracias entéro mba'e siempre nde reme'ẽva oréve, iñimportante ore rekove ha avei ko privilegio iporãitereíva nde reme'ẽva oréve. Ikatu roñembyaty libremente ore hermanokuérandi romomba'eguasu hag̃ua nde réra, roaprende hag̃ua heta mba'e ko'ã mokõi hora de reunión. Realmente ha'e peteĩ regalo oréve g̃uarã porque ko'ápe ro'yeterei ha avei oñemombarete ore jerovia. Ko'ã reunión, ko'ã aty tuichaiterei orepytyvõ roaguanta hag̃ua ha ome'ẽ ñandéve, ome'ẽ oréve la fuerza, Jehová. Upévare siempre rojerure ndéve nde Espíritu Santo rojapysaka porã hag̃ua ne instrucción, ne guía reme'ẽva oréve ko aty rupive. Péicha ko'ã mba'e oike ore korasõme ha ore akãme ha romomýita romoĩ hag̃ua en práctica umi mba'e rohendúva. Upévare Jehová oipytyvõmína káda hermano-pe orekóva aparte ko'ã reunión, péicha entéro ikatu rodisfruta. Entéro mba'e siempre rojerure ha roagradece ndéve nde Ra'y Jesús sacrificio rupive ha ro'e ndéve. Amén. Muy bien. Muy bien, hermano. Entonces, mba'erehépa ñañe'ẽta ko reunión aja? Bueno, ko semánape jareko asignado mokõi capítulo. capítulo 23 ha 24 del libro de Josué. Ha, por ejemplo, mba'épa jahecháta? Bueno, mba'épa ikatu ñaaprende pe último consejo Josué ome'ẽ va'ekue, no? Mba'épa ñañembo'e ko punto, no? Pe primer tema ñambohováita upéva. Ha la segunda parte, la sección ñambo'e porãve hag̃ua, bueno, ko semana ikatu jadisfruta mbohapy asignación, no? Jareko pe combo completo, podríamos decir, no? Pe primera conversación, la revisita ha avei pe estudio bíblico. Ha avei pe última parte ko atýgui, bueno, jahecháta por ejemplo mba'érepa iñimportante ñamboykéramo umi júnta vai, por ejemplo, ñande trabajohápe. Ha avei otro punto iñimportante, mba'éichapa ikatu jatopa amigo tee, no? Bueno, mokõi video rupive jahecháta upéva. Ha avei ikatu jadisfruta pe estudio bíblico congregación pegua, no? Justamente ñañepyrũta peteĩ capítulo pyahu. Bueno, no sé si ya no le alcancé a ver los mensajes, pero ñañepyrũ hag̃ua primeramente ñahendúta pe parte tesoro. La sección Las Perlas, ¿no? Creo que el hermano no le... No. Un segundito. Si le damos tiempo que se prepare el de los tesoros, el de las perlas. Ahí está. Muy bien. Bueno, vamos a empezar con las perlas, hermanos, ¿sí? Después veremos el tema, los primeros temas, los 10 minutos. Pe parte, tesoro oĩva Ñandejára, bueno, la parte oro ku'i oĩva la Biblia-pe, no? Justamente ha'e las perlas. Bueno, ko parte jahecháta ñane hermano Gabriel Isatene. Gracias mante, hermano. Chemoirũmi ha jalemi oñondivepa hermanokuéra pe primer texto. Josué capítulo 24, versículo 2. Mávapa oleese ko texto? Josué 24, 2. A ver, Mirta, por favor. He'i, Josué he'i pe puévlo kompletoite, Jehová Israel Jára he'i péicha, Yma pende tuakuéra ypykue ha'éva Abrahán ha Nacor, Nacor túa, oiko va'ekue jahasávo pe rrío Éufrates. Ha'ekuéra onorami va'ekue umi ótro dióspe. Gracias mante, Mirta. La porandu he'i, Taré ha'éva Abraham túa piko oadora va'ekue umi ta'anga? Primero ikatu pekomenta, si térã nahániri. A ver. Upe rire, mba'érepa nde ikatu he'i upéicha? A ver. Hermana Jerónima. Bueno, probablemente que sí, porque upe tiémpope jajépa los judíos oguereko va'ekue upe tradición akue ahí imitãngápe. Ajá. Muy bien. Oĩpa otro hermano okomentaséva? Hermana Juanita. Sí, he'i que ha'e oadora hague otro diospe antes, o sea, ñepyrũrã, no? Pero upéi ha'e ja oacompañáma Abraham ita'ýrape oadora Jehovápe. Ah, muy bien. Muy bien. Upeichaite. Eso. Bueno, ikatu jasegi pe última porandu oreko heta información ñakomenta hag̃ua. Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe repytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe, ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? ¿Qué problema para mí? Bueno, Roxana. En Josué 24:14, Josué he'i pe pueblo-pe que okyhyjeva'erã Jehovágui oservi chupe ipy'aite guive ha nde fiel chupe. En castellano he'i que ohechaukava'erã integridad ha fidelidad. Ko'ã palabra ñanepytyvõ, no? He'ise que pe mborayhu Jehováre oikova'erã completo ha ipotĩ. Y ñane imperfecto jepe ikatu jajapo upéva. Mba'éichapa, bueno, ñañerendu Jehovápe opa mba'épe ñambohováirõ alguna prueba ijetu'uetereíva ha avei ára ha ára jadecidívo oimeraẽ mba'e michĩmívape jepe. Péicha jahechaukáta que ñande fielha umi mba'e michĩmívape ha avei umi mba'e tuichavéva. Gracias, mante, hermana. Porãite. Hermana, hermana Débora. 23, 2 oñepyrũvo Josué omokyre'ỹ pe pueblo-pe. Ha ko iñe'ẽ rupive ikatu jahecha mba'éichapa Josué ojepokuaa ojepo'amongeta porã. Ha ha'e Ñandejára léi Jehová he'i haguéicha chupe oñepyrũvo iñasignación, sino avei entéro mba'e ohasa va'ekue hekovépe. Upéva omoenyhẽ ikorasõme, ha upévare omokyre'ỹse ótrope. Upéva chemopensa ke añeha'ã va'erã avei ajepy'amongeta mba'éichapa Jehová imba'e porãiterei, mba'éichapa oñangareko cherehe ha enterove mborayhúpe, ha pe gratitu chemomýita che positiva ha añeha'ã amokyre'ỹ ótrope. Porãite, hermana. Hermana Magdalena. Bueno, ochupe ñandéve el 23, 15 en adelante, ¿no? Que mba'éichapa Jehová opromete hague o promesas chupekuéra g̃uarã he'i que ocumplipaite entero mba'e opromete va'ekue chupe. Pero avei he'i que Jehová he'i que umi nohendúiva ndoobedecéiva chupe he'i que oguereko peteĩ maldición. Ha avei ocumplíta pe maldición no umi nohendúivape. Así que he'i que peẽ napecumplíramo pe compromiso pende Jára Jehová ha'eva'ekue peẽ pecumpli hag̃ua ha pehóramo peservi umi otro dios-pe ha peñesũ henondekuérape, Jehová orrenegaitereíta ha ipochýta ha oúta pende ári umi maldición. Así que ohechuka ñandéve que ñande japredikáramo la gente-pe, no, ko último tiempo-pe, katu ja'e iguénova ha pe ivaíva, katu ja'e que Jehová oguereko peteĩ promesa porãiterei, a la vez oguereko peteĩ maldición umi nohenduséiva chupe. Así que upéva katu oservi ñandéve de ejemplo. Upeichaite, ñandesape'a ñane tiempo-pe, ñandéve guarã. Muy bien. Hermano Francisco o Mica. Sí. Por ejemplo, Josué 24, 4:20 peje ome'ẽ ñandéve dos cosas. Jehová siempre imba'e porã penendive he'i, ha upéva ciertoite. Ha'e siempre ome'ẽ ñandéve opa mba'e ñaikotevẽmíva en sentido espiritual. Ha ko'ág̃a ñande ñañemo'ag̃uíramo hese katuete ha'e ñanepytyvõta. Sin embargo, he'i vai pehejáramo chupe ha peservi umi dios extranjero-pe, que ñane tiempo-pe ikatu avei oiko, jahejáramo Jehovápe ha ñañepyrũ jaservi ko mundo o ñapensa ko mundo opensaháicha, ha'e avei nañanepytyvõmo'ãi. Jehová nañanepytyvõmo'ãi ha upéva ohechauka chéve mba'érepa iñimportantete aservi Jehovápe. Aservíramo chupe, upéva ou porãta chéve. Ha ndaservíramo, ivaíta chendive. Correcto, hermano. Hermana Sabrina. Sí, jahecha capítulo 24, versículo 25-pe, mba'éichapa umi mba'e Josué he'iva'ekue Jehová puévlope, ha'ekuéra ojapova'ekue peteĩ resolución he'i castellano-pe, no? Jehovándi, otomava'ekue peteĩ resolución. Ha ha'ekuéra jepe oñeme'ẽva'ekue Jehovápe, no? Como nación, pero ko compromiso rupive okonfirma jey, no? La ojapova'erã. Ha ñande avei, ajépa, ñande ñañeme'ẽma Jehovápe, péro iñimportánte siémpre jajepy'amongeta ha jahecha si ñakumpli hína, no, ñane dedikasión jajapo va'ekue Jehovápe. Káda día, no, jarrevisa va'erã upéva, no, umi mba'e ñapensáva, umi mba'e ja'éva, jajapóva, ha umi decisiones jatomáva káda día jahechauka upéva, no. Así que iñimportánte jajepy'amongeta mba'e la jajapo hína. Iporãite, hermana. Hermana Sheila. En 23, 6, Josué he'i ñañerendu hag̃ua Jehovápe tekotevẽ ñandepy'aguasu. Mba'érepa? Pórke upéva ñaikotevẽ ñande diferénte hag̃ua umi persóna oĩva ko múndope ndoservíri Jehovápe. Upéva chembo'e añeha'ãva'erã chepy'aguasu ko'ág̃a ha upearã iñimportánte aime Jehová amígoramo, pórke chugui ou pe py'aguasu añeteguáva. Upéicha ikatúta ambohovái pruéva ha añerendu Jehovápe. Excelente, hermana. Gracias. Hermana Agüero. Ha che chegusta Josué 24, 23, he'i upéicharõ peipe'a pende apytégui umi dios oadoráva umi extranhéro, ha peservi Israel Jára, Jehovápe pende py'aite guive. Upéva chegustaiterei. Gracias, mante, hermana. Iporãite. Bueno, gracias, mante, japo haguére nde comentario kuéra, hermano. Muy bien, muy bien la preparación. Gracias, mante. Muy bien, nos agradece ndéve, Gabriel, iporãiterei la nde parte, ha avei umi comentario iporãiterei pejapo, hermano-kuéra. Ko'ág̃a si ikatu ñahendu pe discurso, no, de los tesoros, umi tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Creo que ya está Javi. Así que pe primer tema ha'e umi último consejo ome'ẽ va'ekue Josué. Bueno, ñane hermano Javier Garay oreko ko parte. Ñahendumi chupe. Esperamos unos segundos, si no tenemos mano preparado. Bueno, vamos a presentar entonces al hermano Joel. Ha'e entonces ojapóta pe discurso umi último consejo ome'ẽ va'ekue Josué. Ñahendumi. Ikatu jahecha pe ta'anga oĩva pe guía-pe, pe umi consejo ome'ẽva hekue Josué umi israelita-pe. Ha ko'ág̃a ñahesa'ỹijóta, por ejemplo, tres consejo ha'e ome'ẽ va'ekue ideprovechoitereíva avei ñandéve ko'ã tiémpope. Ñahesa'ỹijomína pe primero, pe oĩva pe Josué capítulo 23, versículo 11-pe. Upépe he'i, Upévare peñatendeva'erã siémpre pese'i hag̃ua pehayhu pende Jára Jehovápe. Así que péva peteĩ consejo Josué ome'ẽ va'ekue umi israelita upe tiempo. Pe otro consejo jatopa pe versículo 12 ha 13. Upépe he'i, Péro peichahágui pehejáramo Ñandejárape ha peñakãrama ko'ã nasión opytávare pende apytépe, pejehe'a hesekuéra ha pemomenda pende ra'y térã pende rajy hesekuéra, upéicharõ peikuaa porãke, pende Jára Jehová ndosegimo'ãiha omosẽ umi nasiónpe pende rehehápe. Ha'ekuéra pendejura ha penemoñuhãta, ha ha'etéta penembuepotíva verrénkepe pene lómo rupi, ha ohoramoguáicha pende resápe ñuatĩ. Péicha ojapóta hikuái peñehundipa peve ko yvy porãite pende Jára Jehová ome'ẽ va'ekuépe peẽ. Péva ha'e hína pe ótro konsého ome'ẽ va'ekue Josué umi israelítape. Ha pe omohu'ãva jatopa pe versíkulo 14-pe. Upépe he'i, Ko'ág̃a che amano mbotaitéma, ha peẽ peikuaa porã pende py'aite guive ha pende rekove kompletoite reheve, entéro umi promésa porãite pende Jára Jehová ojapo va'ekue umi israelítape oñekumplipaite hague. Ni peteĩ ndopytái oñekumpli'ỹre. Mba'épa ikatu ñande ñaaprende? Ideprovéchotapa ñandéve ko'ã konsého avei ko'ã tiémpope? Ajépa ke si, pe primer konsého he'i ñañatende va'erã siémpre jasegi hag̃ua jahayhu Jehovápe. Aníkena araka'eve jaheja pe mborayhu ñañandúva Jehováre ho'ysã. Ajépa, jaju mbeguekatúpe ndajajapovéima ñande py'aite guive umi mba'e Jehovápe g̃uarã. Jajapo por obligación, jajapo mecánicamente. No, ñande jajapo va'erã jahayhu rupi ñande py'aite guive Jehovápe. Ha upearã tekotevẽ ñande ñañatende. Upévare castellano-pe he'i estén constantemente en guardia. Ajépa? Peteĩ guardia mba'épa ojapo? Ha'e oiko jepayhápe. Nokéiva'erã. Okéramo ikatu oiko heta mba'e ivaíva, ajépa? Nokumplíri hína itrabajo. Ha ñande ko'ã tiempo pahápe, che hermano-kuéra, ñaimeva'erã jepáype. Ñañatendékena. Satanás oĩ hína ñande jerére peteĩ león ñarõicha ha ñande reityse. Ha oha'arõ ñande jake imi espiritualmente ha upépe ñande ataka. Pero ideprovechoiterei ko consejo, ñaime jepáype, ani jaheja pe mborayhu ho'ysã. Avei, pe otro consejo, ani pejehe'a umi nación oĩvare pende jerére. Ko'ã tiémpope ojere ñanderehe hénte ndoadoráiva Ñandejára, hénte ojapóva mba'e vai, omomba'éva pe homosexualidad, omomba'éva droga, omomba'éva heta teko vai, térã heta mba'e ivaíva oĩva ko tiémpope. Aníkena jaheja ko'ã mba'e ova ñanderehe. Jehová he'i va'ekue umi israelítape ke jepe hikuái oikéta upe tiérra oñepromete va'ekue ha ojeréta hese umi hénte aña, péro ndojapói va'erã hendivekuéra peteĩ aliánsa, térã nomendái va'erã hendivekuéra, nomomendái va'erã ifamiliakuéra ko'ã ndaha'éiva Ñandejára siérvo. Ñane tiémpope avei, umi hermano ha hermana soltero. Peñeha'ãkena siempre peheka pende irũrã Jehová congregación-pe, Jehová pueblo-pe. Aníkena he'iháicha ápe jajapo alianza umi ndaha'éiva testigo de Jehová. Porque he'iháicha pe versículo 12 ha 13, ko'ã mba'e ñandembohasa asyetereíta. Ápe odescribi algunos ejemplos, ajépa, mba'épa oikóta umi israelítare ojapo rupi ko'ã mba'e. He'íta ho'áta peteĩ lásope, ha'etéta ku ojejopíva chupekuéra hesápe, umi mba'e hasýva, ajépa. Bueno, jajehe'áramo ko múndope, ha'etéva color de rosa, péro upéi umi consecuencia oguerúva, ha'ete ku ñandejopíva ñande resápe, hasýva, Ja'apeñuhãme Jehová, Satanás opreparáva ñandéve g̃uarã, ha ñande ndaja'aséi. Upévare ñañatendeva'erã mávandipa jajehe'a, pe amistad jaguerekóva, trabajo-pe, escuela-pe. Ha jaiporavóta jave, umi nomendáiva oiporavóta jave iñirũrã. Ñañatendékena, ko consejo avei ideprovechoiterei hína ñande tiémpope. Ha ipahápe, pejerovia Jehováre. Ja jahecha ajépa heta heta vése mba'eichaitépa Jehová okumpli iñe'ẽ. Ha jahecha pe he'íva ipahápe pe versículo 14, jaexperimenta ñandete voi heta vése. Ni peteĩ mba'e ndopytái oñekumpli'ỹre. Jehová oprometéva katuete oñekumpli. Ehechámapa peteĩ Ñandejára siérvo opytáva ha'eño, ndoguerekóiva ho'umi hag̃ua, térã ndaikatúi osẽ umi mba'e ijetu'úva ohasáva? Ajépa nahániri. Peteĩ ehémplo jaguereko pe pandémia aja. Ajépa heta situasión ijetu'úva jahasa. Péro siémpre jaguereko la salída. Jehová ome'ẽ ñandéve de algúna fórma pe salída. Nañanderejái ñaneaño. Jepe ikatu japerde peteĩ jahayhúva ñemanóme, Jehová ome'ẽ ñandéve pe mbarete jasegi hag̃ua tenonderãme, ani hag̃ua japyta, ani hag̃ua ñanekangy ha ja'a. Jehová ñande ermáno rupive, umi ansiáno, iñorganisasión rupive, he'i, Reho katu, resegi katu, che aime hína nde ykére. Ha jahesa'ỹijóvo umi profesía, mba'eichaitépa oñekumpli ohóvo hína kavalete o omombareteve ñande jerovia Jehováre. Jaikuaáke umi profesía yma guare oñekumplipaite, ni peteĩ mba'e ndojavýi. Ha umi mba'e ñaha'arõva oútava ko'ẽrõitéma, jaikóta peteĩ paraíso neporãmba jepéva. Ndaiporimo'ãvéima mba'asy ha ikatu jeýta jahecha umi jahayhúva omano va'ekuépe, taha'e ñane ermáno, ñane ména, ñane rembireko, ñande túa, ñande sy, ñande rajy, ta'ýra. Jehová opromete ikatu jeýta jahecha chupekuéra. Ha he'iháicha ápe, ni peteĩ mba'e ha'e opromete va'ekue ndojavýi. Ko'ã mba'e oprometéva oñekumplíta katuete. Upévare, che ermanokuéra, ko'ã konsého Josué ome'ẽ va'ekue ymaiterei umi israelítape ideprovechoiterei avei ñandéve ko'ág̃a, pórke ñanepytyvõ ñañatende hag̃ua, ñaime hag̃ua jepáype ha ani ho'ysã pe mborayhu ñañandúva Jehováre. Avei, ñañatende hag̃ua mávarepa jajehe'a hína ko'ã tiémpope, ani ova ñanderehe umi mba'e vai. Ñande ha'eva'erã pe y ha acéiteicha. Ajépa, jepe ñaime hendivekuéra, ñamba'apova'erã, jahava'erã escuela-pe, ani jaheja ova ñanderehe umi costumbre ivaíva. Ha jajapóramo péicha, entéro mba'e Jehová oprometéva ha ñaha'arõva hína, katuete oñekumplíta. Ni peteĩ ndojavymo'ãi. Pero agradecerei ndéve Joel de parte. Realmente reexplica porã haguére ko ko'ã punto. iñinteresante ha iñimportantetereíva, no? Orekóva ko ko último ko'ã último consejo ome'ẽ va'ekue Josué. Gracias mante nde reprepara haguére ko ko parte. Bueno, opa hag̃ua la primera sección, ñahendúta pe lectura bíblica. Ko ocasión-pe ha'e Josué capítulo 24. Sí, estamos bien. Sí, Josué capítulo 24, pe versículo 19 ha 33 peve. Sí, ñane hermano líder oleíta ko pasaje. Ñahendumi. Upémarõ Josué he'i pe puévlope, Peẽ ndaikatumo'ãi peservi Jehovápe, pórke ha'e ha'e hína peteĩ Dios sánto, ha'e hína peteĩ Dios oipotáva chupe añoite ojadora. Ndapejapóiramo upéicha, ha'e napeneperdonamo'ãi pene rembiapo vaikue ni pende pekádo. Jehová siémpre imba'eporã penendive, péro pehejáramo chupe ha upéicharõ ha'e avei oñemoĩta pene kóntrape ha penerundipáta. Péro umi israelita he'i Josuépe, Ore katuete roservíta Jehovápe. Upémarõ Josué he'i pe puévlope, Peẽ voi hína testígo, pórke pendejeheguiete pedesidi peservi Jehovápe. Upépe ha'ekuéra he'i, Ore testígo hína. Upéicharõ peipe'a pende apytégui umi dios oadoráva umi extranhéro ha peservi Israel Jára Jehovápe pende py'aite guive. Ha pe puévlo he'i Josuépe, Ore roservíta ore Jára Jehovápe ha oreñe'ẽrendúta chupe. Upémarõ Josué ojapo peteĩ kompromíso pe puévlondi upe díape ha he'i chupekuéra umi mba'e ojapo va'erã hikuái ha upéva opyta peteĩ léiramo chupekuéra Siquémpe. Upéi Josué oskrivi ko'ã mba'e pe lívro oĩháme Ñandejára léi ha ojagarra peteĩ ita guasu ha omoñembo'y pe yvyramáta guasu guýpe oĩva Jehová lugár sagrádo ypýpe, ha Josué he'i pe puévlope, Ko ita ñanepytyvõta ñanemandu'a hag̃ua ñane kompromísore, pórke ko ita ohendu kuri opa mba'e Jehová he'i va'ekue ñandéve, ha oservíta de testígo peẽ penegáramo pende Járape. Upémarõ Josué omondo pe puévlope, káda uno omondo pe yvy oñeme'ẽvape chupe erénsiaramo. Oiko rire ko'ã mba'e, Jehová siérvo Josué omano orekópe 110 áño. Ha'e ha'e hína Nun ra'y, ha oñotỹ chupe hikuái pe yvy oñeme'ẽ va'ekuépe chupe erénsiaramo, Timnat-Serápe, oĩva pe montáña Efraínpe, nórte gotyo sérro Gáasgui. Umi israelita oservi Jehovápe Josué oikove aja entéro, ha avei oĩ aja umi kuimba'e omyakãva pe puévlo osegíva oikove Josué omano rire, ha ohecha va'ekue opa mba'e Jehová ojapóva Israel rehehápe. Umi israelita ningo ogueru va'ekue José kaguengue osẽrõ guare Egíptogui ha oñotỹ hikuái Siquémpe, upe yvy Jacob ojogua va'ekue Hamor ra'ykuéragui cien pedáso de plátare. Hamor hína Siquem túva. Upe yvy opyta va'ekue José familiare erénsiarã. Upéi omano rire Eleazar, Aarón ra'y, upémarõ oñotỹ chupe ita'ýra Finehás sérrope. Upéva oñeme'ẽ va'ekue chupe umi montáñare Efraínpe. Muy bien, lo agradeceré ndéve, eh, líder. Iporãiterei la nde lectura, realmente oĩ peteĩ mba'e ndajadudái, no? Nde rele'ẽ kyre'ỹme, con, con sentimiento, no? Péicha realmente ikatu rodisfruta nde lectura. Justamente la ko parte oreko punto 11, no? Y qué lindo disfrutar y escuchar una lectura así. Porque mba'érepa iñimportante, no? Jaleéramo péicha. Dice, bueno, emokyre'ỹ hag̃ua avei dice umi nerendúvape, no? Porque umi lectura rupive, bueno, ikatu jajapo upéva, no? Ha pe primer punto iñinteresante, no? Péva ha'e la clave, no? Dice, eprepara ne korasõ. Bueno, de eso estamos totalmente seguros, no? Nde reime preparado. Péicha reime seguro rele'ẽ jave, no? Y eso se notó. Así que realmente, líder, roagradecerterei porque disfrutamos mucho de la lectura, cuando, por ejemplo, en 21, 22, cuando había algún diálogo, bueno, relee kyre'ỹme. Así que gracias, mante líder, de parte. Muy bien, hermanos, ko'ág̃a ñañepyrũ la siguiente sección, ñambo'e porãve hag̃ua. Ko semánape, ja'éma haguéicha jareko pe semana especial-pe como completo, ¿no? Primera conversación, revisita ha estudio. Entonces, primeramente, jahechamína pe primera conversación. Ko ocasión-pe ñane hermana Dayana Portillo ha Liduvina Penayo ojeprepara ojapo hag̃ua ko parte. Jahechamína. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Mi nombre es Dayana y soy testigo de Jehová. Y estábamos llamando a las personas para compartirle un pensamiento positivo de la Biblia. ¿Tendría solo unos minutos? No, no, a mí no me interesa nada de esas cosas. Yo soy católica. Qué bueno, me alegro de haber hallado a alguien como usted que se interesa en cosas espirituales. Hoy hay muchísimas personas que no son así. Disculpe, ¿por casualidad usted habla guaraní? Ah, ¿por qué? Porque yo sí, yo hablo guaraní. Qué bueno, ha'e haguéicha ndéve ag̃uete. Ore rohenói la héntepe rokomparti hag̃ua oĩva Ñandejára Ñe'ẽpe, la Biblia. Ndépa ere algún día opataha pe violencia ha umi guerra? Mba'épa nde repensa? Ha añetehápe che ndaikuaaporãi porque a más día hetave oĩ la violencia opa rupi, pero hi'ã opa agueroviase che upéva. Upeichaite, péro jahechami la Bíbliape mba'épa opromete ñandéve ko témare. Eguerekóramo nde Biblia ag̃ui ikatu reheka térã oanota. Jahechami upe he'íva Salmos 37, 10 y 11. He'i, Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva, remañáta oĩ haguépe hikuái, ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári. Ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Mba'épa he'ise ko aleéva mba'e rentende? Bueno. Bueno, ahí han pasado varias cosas, ¿no? Pero bueno, ahí veíamos para dónde iba la conversación. Bueno, muchas gracias, Dayana. Y por ahí te leía ahí la de parte, ahí también Liduvina como compañera, por toda la parte que vimos, ¿no? Y por ahí te leí en la participación. De caso, Dayana, la asignación oreko pe punto número 2, ¿sí? Decía eñe'ẽ reñemongetarõguáicha nde rapichándi. Español, ¿ves? Hablar con naturalidad. O sea, ser nosotros mismos, ¿no? Como somos. Y bueno, jahechaháicha nde rejapo péicha, ¿no? Tranquilamente, porque pe óga jára he'i peteĩ mba'e, ¿no? Peteĩ objeción. Pero nde, tranquila. Ha Upéva iñimportante, no? Ha justamente pe primer punto, interesante porque he'i mba'épa ikatu rejapo, no? Rekumpli hag̃ua ko, ko punto. Dice, eñembo'e ha ejeprepara porã va'erã. Así que siempre uno le pide a Jehová, y esto es importante, porque dice, ani hag̃ua nenerviosoiterei, ¿no? Sino dice, eñekonsentra hag̃ua pe mensaje emombe'útavare. Bueno, ha nde rejapo péicha, ¿no? Upévare, ¿no? Osẽ porã la, la nde parte. Así que gracias, Dayana, pe preparación, avei Ludivina también, por esta parte. Bueno, ko'ág̃a jahechamína pe otra sección, pe otra parte, ¿no? de, esta, de este punto, ha'e pe revisita. Bueno, ñane hermana, hay un cambio de escena. Kiara Portillo ha avei Mirna también, bueno, ohechaukáta ñandéve mba'éichapa ikatu jajapo la revisita. Ñahendumi. Mba'éichapa Mirna? Hola. Che hína Kiara. Pe semana pasada ñañe'ẽkuri algo iporãva. Mba'éichapa la Biblia ikatu ñañepytyvõ? Sí, Kiara, chemandu'a nderehe. Tranquilopa ha nde? Iporãnte avei. Japytákuri ñakontesta hag̃ua peteĩ porandu iñinteresánteva, Mba'e promésa oĩva la Bíbliapepa ome'ẽ ñandéve esperánsa? Ha nde Mirna, máva ome'ẽ esperánsa? Por ejemplo, ahechávo umi che membykuéra ohupytývo umi mba'e che ahupytýi va'ekue. Iporãite upéva, Mirna. Upévare ahechaukase ndéve peteĩ esperánsa ome'ẽ ñandéve la Biblia. Jaheka Apocalipsis capítulo 21, versículo 3 ha 4. Ikatu piko relee? Sí, oĩma. He'i péicha. Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha'etéta ipuévlo. Ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte umi hénte resay ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Aguyje Mirna, iporã nde lectura. He'iháicha ápe, mba'épa opromete ñandéve Ñandejára iñe'ẽme rupive? Ha ke ndaipoivemeiha umi omanóva, hasẽva ni hasýva. Upeichaite, diferenteterei jaiko hína ko tiémpope. Pe téxto he'i umi mba'e oiko va'ekue yma opáma, he'ise opa mba'e ñañembohasa asýva opáta. Ha mavaitéva ndegustave? Iporãmbaite, péro la chegustavéva pe he'íva ndaiporivéimiha pe ñemano. Chemopirĩmba voi upéva pe aikuaávo. Iporã, Mirna. Chéve avei chegustaiterei ko promésa, peteĩ esperánsa iporãva ha ijojaha'ỹva. Chéngo nahendúiva koichagua promésa ha che sorprendete voi. Iporã. Ere haguéicha angete nde reipota umi ne memby oiko porãve. Péicha avei la Biblia ome'ẽ esperánsa ñandéve. Jaikuaa hag̃ua peáva jastudia mante va'erã. Ko'ág̃a jahesa chéve péva. Astudia mante va'erã ijetu'úramo jepe chéve. Iporãiterei nde méta, Mirna. Ha roipytyvõta upearã ko folléto hérava Jaikóta vy'ápe pára siémpre! Ha amondóta ndéve WhatsApp rupive. Oguahẽmaiko? Sí, og̃uahẽma. Iporã upéva. Rohenói jey vove ñambohováita ko porandu, Mba'épa ikatu ñañepytyvõ ñantende hag̃ua la Biblia? Ha jahecháta ko folléto avei. Mba'e Sí, oĩma. Che renói vove aĩtama preparada. Dale, Mirna. Gracias chetende haguére cherehe. Saludo mante. Dale, chao. Muy bien. Iporãiterei avei pende parte, hermana-kuéra. Osẽ la, la asignación, la revisita. Gracias mante Kiara ha avei Mirna pende preparación. Kiara nde asignación oreko pe punto número 20. ¿Sí? Dice, emohu'ã porã umi mba'e eréva. La, las buenas conclusiones, ¿no? Terminar bien. Ha nde rejapo upéicha, no? Eh, remohu'ã porã nde, nde discurso, nde parte, nde asignación, ¿no? Por ejemplo, pe parte paha, dice predicación pe guarã, eh, dice emohu'ãvo peteĩ conversación, dice errepeti jey peteĩ mba'e oipotáva imandu'a pe óga jára. Ha nde rejapo péicha, no? Por ejemplo, nde resalta eh, mba'e esperanza ome'ẽ la Biblia, no? Ko punto iñimportante. Ha oreko resultado porque pe óga jára, omomýi pe óga jára, omoĩ, por ejemplo, hag̃ua peteĩ meta, no? Entonces, esto es algo positivo, ¿no? Terminar. Y qué mejor también de ahora poder enviarle la publicación, ¿no? De estudio. Así que, gracias, mante, de, de preparación. Gracias, eh, Kiara, avei Mirna. Bueno, ko'ág̃a jaseíkena, no? Jahechami mba'éichapa ñane hermanakuéra, en este caso Nancy Espinola ha avei nuestra hermana Hilda Romero, ohechaukáta mba'éichapa ikatu jajapo pe estudio bíblico. Bueno, Hilda, ko'ág̃a jahecháta pe resumen, repaso ha meta. Mba'épa ñaaprende ra'e ko lección uno-pe? Umi konsého oĩva la Bíbliape ñanepytyvõ ko'ág̃ama voi, ombohovái ñandéve umi pregúnta iñimportantevéva ha ome'ẽ ñandéve konsuélo ha esperánsa. Upeichaite, jaleéma kuri Segunda Timoteo 3:16 ha upépe he'i, Entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ideprovécho ñandéve g̃uarã. Ha mba'eichagua konséhopa ikatu jatopa la Bíbliape? Ikatu jatopa umi konsého iporãva. Por ehémplo, ñanembo'e mba'éichapa ikatu javy'a ñane famíliape. Ha avei omombe'u ñandéve mba'épa ikatu jajapo pono ñañekevrantaiterei. Ajépa iporãite. Ha mba'eichagua pregúntapa orresponde la Biblia? Ha mba'éichapa oñepyrũ va'ekue la vida? Mba'érepa ñaime ko'ápe? Mba'érepa osufri umi hénte inosénte? Mba'épa oiko ñamano rire? Ha mba'épa oiko ñane planétagui? Upéicha, ha hetaiterei persóna otopáma la Bíbliape umi rrespuésta okonvenséva chupekuéra. Ha nde, mba'épa reikuaase la Bíbliagui? Ha che aikuaase mba'érepa ñaime segúro Ñandejára okumplitaha ipromesakuéra. Iporãite la ne porandu, Hilda, térã pe mba'e reikuaaséva. Ha katuete retopáta la rrespuésta la Bíbliape. Upévare, Hilda, resegíramo restudia, reikuaavéta ñande Apoharépe ha umi mba'e porãite oprometéva ñandéve jatopáva la Bíbliape. Iporãitépa. Ko'ág̃a ápe oĩ peteĩ méta he'i. He'i ñandéve jahecha hag̃ua he'i elee la primera parte pe siguiente lección-gui térã ótro. Hilda, péva ikatu rejapo, péicha remoĩ peteĩ méta ikatútava neipytyvõ reikuaave hag̃ua. Bueno, upéva ajapóta. Upévare ko'ág̃a ahechaukáta ndéve mba'éichapa ikatu rejapo upéva. Bueno, oĩma. Muy bien. Pero agradece peẽme hermana-kuéra pende participación osẽ porã avei ko parte estudio bíblico, ¿no? Así que gracias mante. Hermana Nancy, de parte de asignación, oreko pe punto número 3. Ajépa, iñimportante ko punto. Eipuru porã umi porandu. Ha según Mateo 16, jareko pe peteĩ ejemplo iporãitereíva, ¿no? Jesús. Bueno, ko, de parte, perdón, oreko algunas porandu interesantes, ¿no? Por ejemplo, mbohapy porandu. Ha he'iháicha ko lección, oĩ diferentes formas, ¿no? Diferentes porandu, ¿no? Preguntas para despertar el interés, para razonar, para aclarar. Bueno, nde rejapo péicha, hermana. Ha avei, he'iháicha pe última parte, predicación peguarã. Por ejemplo, la sugerencia dice, ejerure pe ogajárape tomombe'u ndéve mba'épa opensa pe témare. Ha ejapysaka porã hese. Ha nde rejapo péicha, hermana. Porque, por ejemplo, oipuru porã peteĩ porandu, ¿no? He'íva mba'épa reikuaase la Bíbliape. Ya era una pregunta más personal hacia el estudiante, ¿no? Y el estudiante pudo expresar. En su caso, prestó mucha atención a lo que ella decía, ¿no? Así que, pero agradece peẽme, hermana-kuéra, de Nancy ha avei hermana Hilda ko de parte. Ha avei entero umi oparticipáva ko, ko sección ñambo'e porãve hag̃ua. Péicha ñaguahẽ pe última parte, pe última aty, jaiko cristiano teéicha. Bueno, ñañepyrũ hag̃ua ko parte, aporoinvita japurahéi hag̃ua la canción número 28, hérava Jaiko Jehová amígoramo. Muy bien, hermanos. Entonces, pe primer tema oĩva ko pártepe ha'e ñamboyke umi júnta vai ñande travahohápe. Ko téma ojapóta ñane ermáno Francisco Fernández. Ñahendumi chupe. Jahechamína peteĩ video che hermano-kuéra ha jahechami mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ ko video. Hetáma ñañe'ẽ umi prueba jahasávare káda uno jasegi hag̃ua ñandefiél. Ndaha'éi roheja vaiséva, péro neremombe'uséi piko oréve la oiko va'ekue nderehe? Si. Mba'égui ndaikatumo'ãi. Che amba'apo va'ekue peteĩ ofisínape. Peteĩ díape apytu'uha órape. Karen, ajapo'imi café. Ja'úta? Si, ostira. Imbarete porã piko? Si. Gracia. Hyakuã asyete piko. Ejeservi katu nde gustoitépe. Joaita. Gracia mante. Oĩma. Ha mba'éicha reiko? Oñepyrũ omombe'u chéve umi problema orekóva hógape. Juánpe omensahea kokuehe kuri ichikakue. Oiméne ijetu'uete anga ndéve. Si, legalmente. Péro ndépa reikuaa chéve la Biblia tuicha chepytyvõ hague che matrimóniope. Avy'aiterei ikatu haguére apredika chupe. Mba'eteko? Hola, mba'éiko reikomi? Kóaiko che mba'erã. Si, ha ndegustaháichaite. Siémpre roñe'ẽmimi, sapy'ami jepe. Péro upéi amo ipahápe py'ỹivéma roñe'ẽ. Siémpre roñe'ẽ va'ekue ore familiakuérare. Entéronte roguereko álgo ro'e va'erã. La Bíbliape oĩ heta konsého ikatúva. Che asegi apensa ikatuha apredika chupekuéra ha añe'ẽ Jehováre. Eh, no che ama, péa ndoikói oréve g̃uarã. Ore disculpa, Karen, amalisia ha'epáma ha'e'ỹ va'erã. Péro upéi ahechakuaa ha'ekuéra la chembo'eha, ndaha'éi che chupekuéra. Che pya'eterei aaprende chuguikuéra. Nañeme'ẽi enkuénta mba'eichaitémapa ojapo vai hína ra'e cherehe. Péro peteĩ vuéltape Roberto cherenói. Che kompañerakuéra oikuaa rojoavy'imi hague kuri. Ha'e cherenói ojediskulpa hag̃ua. Hi'arive che la ajavýva kuri. Karen, ja'úta piko la café? Ha'e piko hína. Nereñe'ẽséiramo hendive ko'ág̃a, ani ekontesta. Ekastiga chupe, ndojapovaimo'ãi hese rejapóramo upéva. Naimo'ãi peichaite peve okambiataha che actitud ajehe'a haguére hendivekuéra, ni oafectataha che matrimonio. Péro mba'e piko ojapóta? Emba'apo va'erãngo kuri hendivekuéra, ha epredika mimi avei chupekuéra. Péro lomímonte ha'ekuéra ha'e peteĩ júnta vai chéve g̃uarã, ha ikatúva chegueraha vai, ha akambiámante va'erã kuri. Asegi che amávle hendivekuéra, péro upe pevéntema. Añeha'ã apensa mba'épa ajapóta peteĩ che kompañéro cheinvitáramo ha'u hag̃ua hendive kafe térã rosẽ hag̃ua oñondive mba'e. Ha péicha avei atrata che kompañerakuérape. Hum, ha nepytyvõ piko? Si, añeñandu porãiterei upe guive. Ha che avei. Jehová ningo siémpre ñanembo'e umi mba'e porã jajapo va'erã. Péro che aju haguére che júnta vai, haimete añemomombyry Jehovágui. Ha ko'ág̃a apensávo mba'eichaitémapa hi'ag̃ui hína pe Jehová ára. Nde, qué bendición. Mba'eteko okápe? Ivai. Ja og̃uahẽmbaitéma, una horakuéra. Ha Kevin moõ oĩ? Ndoumo'ãi. He'i ndoikuaasevéimaha ñandehegui mba'eve. Qué lástima. Hi'ári ñaiméma pe jehasa asy guasúpe. Ajépa iporãite pe video. Pero ja ñapensami, heta veces la ñane junta ohechauka mba'éichapa peteĩ patrón de conducta ha mba'éichapa ñande ko'ág̃a ikatu ñandeafecta péva. Mba'éichapa ko hermana-pe oafecta umi junta vai orekóva itrabajohápe, itrabajo-pe? Mba'épa peẽ peje? Ikatu pekomenta. Hermana Cristina. Ko junta vai oafecta mal, ¿no? Porque operjudica imatrimonio, porque icompañera ome'ẽ chupe consejo vai ivaíva porque no perdonái va'erã iména. Upeichaite. Oñemoĩva oĩ la he'íva la Bíbliare. Directoite upéva. De una forma camuflada ja'eporãsõva. Hermana Dayana. Iñinteresante la he'íva pe hermana, ¿no? Que al principio como que ha'e okompartise hendivekuéra umi mba'e he'íva la Biblia, pero upe rire ha'e oñeme'ẽ en cuenta que ha'ekuéra la ombo'éva chupekue, chupe la oikuaaséva. Entonces mbeguekatúpe ha'e oheja la icostumbre porã oguereko. Upeichaite. Gracias, mande mokõivéva pene comentario. Pe otro porandu he'i, mba'e cambio-pa ha'e ojapo ha mba'éichapa umíva oipytyvõ chupe. Mba'épa ojapo ñane hermano? Hermana Jerónima. Bueno, ohechakuaáve ha'e la ivaiha la situación ha'e iñamablente imi trabajo iñirũnguéra de trabajo-pe, pero oñemombyry chuguikuéra. Ok. ¿Alguno más? Hermana Luisa. Ako hermana, por ejemplo, si bien ha'e oñeme'ẽ en cuenta que en vez de ha'e ocambia umi compañera-pe, la icompañera-kuéra la ocambiaha chupe. Ha entonces he'i ha'e otomaraha otra actitud. Ha ojapo peteĩ comparación mba'éichapa otuata ha'e umi compañero avei oinvitaron chupe osẽ hag̃ua ho'u algún café térã algunas cosas. Así que otomaraha la distancia. Upeichaite. Iporã ne comentario avei. Pero, en resumen, mba'épa reaprende ko videogui? Mba'épa ñaaprende, che hermano? Veamos, veamos. Hermana Natalín. Ndaha'éi que jatrata vai térã ñañe'ẽ vai ñane compañero de trabajo-pe, sino que jarekova'erã peteĩ trato limitado, porque ha'ekuéra ndoservíri Jehovápe, así que ikatu ñanemombyry Jehovápe. Upeichaite. Hermana Micaela. Y he'iháicha ko hermana, ¿no? Prestar atención a lo que pensamos acerca de temas importantes, ¿no? En este caso sobre matrimonio, puede ser sobre la moralidad, ¿no? Si nuestra manera de pensar se amolda a la de Jehová o a la del mundo. Entonces, como hizo la hermana, ¿no? Enseguida hacer cambios porque eso nos va a ayudar a no alejarnos de Jehová. Upeichaite. Ñanemandu'ápa pe frase-re. Ojapo porã cherehe he'i ñane hermana. Ha pe hermano he'i, ha cherehe avei he'i. Upéva ohechauka ñandéve mba'érepa iñimportantete che hermano jareko en cuenta Jehová opensaháicha. Ñapensa Jehová opensaháicha ko'ã témape. Gracias, hermano, pene comentario. Roagradece ndéve, Francisco, avei umi comentario iporãitereíva ojapóva hermano-kuéra. Bueno, ko'ág̃a jahecháta pe siguiente tema, ha'e ñaha'arỹve jave jatopakuaa ñane amigorã. Bueno, ko tema ñane hermano Ariel Portillo oreko ikárgope. Gracias. Ko'ág̃a jahechami peteĩ video, upe rire ikatu ñambohovái unos cuantos porandu. Che réra Akil. Arekórõ 18 áño, che família ova ótra siudápe ha ijetu'ueterei chéve aheja hag̃ua che amigokuéra. Ndaikuaáikuri ikatútapa atopave che amigorã. Che tuakuéra ovy'a rovata haguére, namoñeñanduvaiséi chupekuéra. Upévare namombe'úinte mba'éichapa añeñandu. Ndavy'áikuri che koléhio pyahúpe. Péro upéi aikuaa Cárlope. Carlos ha'ete la ikalidáva. Pya'e voi iñamigokuéra ha'éma avei che amígo. David ohechakuaa upéva siertoha. Ha'e oreko va'ekue amígo oipytyvõtava chupe. La Bíbliape jatopa David ha Jonatán ha'e hague oñamigoite. Ha'ekuéra ojoayhueterei va'ekue, péro mba'érepa? Ndaha'éi orekógui la mísma eda. Akil, ahechákuri emensahea reunión aja. Che disculpa, aikuaa ndajapói va'erãha upéva. Péro Carlos ipinta calidad, ikatu ostudia mba'e la Biblia. Rontende che ra'y. Péro naiporãmo'ãi jajehe'aitereíramo umi persóna ndoservírivandi Jehovápe. Hikuái nomomba'éi Jehová he'íva. Proverbios 13:20-pe he'i jaiko va'erãha umi iñarandúvandi. Upévare iporãvéta ehekáramo ne amigorã umi ohayhúva Jehovápe. Ndatopái che amigorã, che avegua ndaipóri kongregasiónpe. Umi amígo teete ningo ikatu retopa reimo'ã'ỹhápe. Mama, arekóma voi heta amígo. Jaiko haguépe. Roñeñandu vai upe pyhare. Al día siguiente Carlos ohupi internet-pe foto ifiestahápe guare. Che tuakuéra irrazón ra'e. Upéi ndajehe'avéima hesekuéra. Péro añeñandúiti cheaño. Mba'eteko Akil, erekóma arréglo sábado predikasionrã? Eh, no. Bueno, ñasẽta. Jajotopáta las 9:30, oĩmapa? Ko video oĩ hína jahechami. Gracias. Ko video oreko tres minuto. Predikasión rire Max oinvitapa ermanokuérape ho'u hag̃ua álgo. Nde nohẽ ko'ã fóto? Ndegustáiko? Si. Che rembireko, ha'e la oguenohẽva, chupe ningo ogustaiterei upéa. Péro ore aniversáriope orregala chéve peteĩ kámara ha upe día guive aguenohẽ avei la fóto. Pya'etéiko ohasa la tiémpo. Ojapóma doce áñoma omano hague, ha'ete kuehénteva. Ambyasyete. Trankílo. Ha reguenohẽiti la fóto? Si, anohẽiti. Upéa chepytyvõ amomba'eve hag̃ua Jehová creación. Chemomandu'a naimeiha en ningún momento cheaño. Umi amígo tee ikatu jatopa ñaymayve jave. Ha ikatu ni nañapensái idiferentetaha ñandehegui. Che ahechakuaa ore amista ojoguaha pe amista oreko va'ekuépe David ha Jonatán. Ha'ekuéra ndaha'éi va'ekue ojoavegua, péro mokõivéva ohayhu Jehovápe ha oñopytyvõ. Che amígo chepytyvõ rupi aiporu porãve che rekove Jehová servísiope. Ore ningo ndaha'éi ojoavegua, upéicharõ jepe oiko orehegui oñoamigoite. Ñepyrũrã ndahechakuaáikuri, péro upéi añeme'ẽ enkuénta oĩha che jerére umi amígo ovalea la péna. Iporãiterei pe video, ajépa? Pe primer porandu he'i, Mba'érepa Akil oñepyrũ ijúnta vai escuela-pe? Familia Espínola, por favor. Ñahendumi. Sí, sí, Akil ha ituvakuéra ova ótro hendápe ha pe kongregasiónpe ndaipóri ijavegua. Ha koléhiope okonose peteĩ mitãrusúpe. Akil he'i ikalidaitereiha ha upéicha rupi oñepyrũma ojehe'a pe mitãrusúre ha avei pe mitãrusu amigokuérare avei. ¿Algún siguiente comentario? Mirta, por favor. Ha ha'e oñeme'ẽ en cuenta avei la ijunta vaítaha porque oñemoĩ ohechauka chupe pe foto umía ha'ekuéra oparticipa hague pe fiestahápe. Ha upépe ha'e oñeme'ẽ en cuenta que mba'éichapa la idiferente la ijuntarã hína. Ha ojeínte upégui ha ha'e oho ojuhu peteĩ persona ikalidaitereíva la iñamigorã por más que sea ijedave chugui aje ha ocomparti hendie heta mba'e. Upeichaite, gracias nde comentario. Siguiente porandu dice, Mba'éichapa Akil otopa amigo teete congregación-pe? Ñahendumi Juanita, por favor. Jahecháke ajépa pe reunionhápe oparticipa haguépe Akil isykuérandi, justamente oñeñe'ẽ hína kuri pe David ejemplo-re, no? Iñamigo Jonatán ndaha'eiha ijedapegua, que no quiere decir que ijedapegua mante arã ikatu iñamigo. Ha upéicha ha'e ojecha ha'eñoite kuri pe congregación-pe, entre la escuela-pe ha ndovy'ái, no? Ha upéva kuri oñepyrũ oñejunta vai, pero otopárõ guare pe iñamigorã ha'e pe hermano ijedáva, oñepyrũ oinvita chupe oho hag̃ua opredika hendive, ha bueno, oñamiga hese ha okambia, no? Okambia pe ijactitud, opensa porã. Claro, gracias, ¿me entiende? Comentario, Mimi, por favor. Porque jahecháke pe hermano omombe'u chupe, no, que ha'e avei oĩ ha'eño, pero mbeguekatúpe ohechaka chupe pe fotografía, ha entonces upépe ha'e oñeha'ã, bueno, ha ha'e avei oñeinteresa upépe, no? Así que omombe'u chupe que ha'e nunca noñesentí va'ekue ha'eño. Claro, gracias de comentario. Última porandu, hey. Mba'épa reaprende ko video-gui? Mayra, por favor. Enterovetéva ñañantendeva'erã gua'u tiémpopepa jahasa umi persónandi ndohayhúiva Ñandejárape, pórke ndova'éi umi mba'e ñande ñamomba'éva, jahasava'erã hetave tiémpo umi iñarandúvandi, jahekava'erã amigos ohayhúva Jehovápe. Ikatu jatopa chupekuéra kongregasiónpe oimeraẽ ijedáva. Siguiente comentario. Mba'érepa iñimportante, ¿verdad? Que tenga el mismo pensamiento que nosotros y que adoren a Jehová. Gracias, mante, hermano Cuera, por sus excelentes comentarios. El tiempo corre. Gracias. Ciertoite, Ariel, pero avei roagradece ndéve de parte, de preparación, avei umi participación también para esta sección. Bueno, péicha, hermanokuéra, ñag̃uahẽ pe última parte, estudio bíblico congregación pegua. Ñañepyrũta peteĩ capítulo pyahu, ¿no? Capítulo 16. Ñane hermano Joel Barrio oreko ikarópe ko estudio. Ñañepyrũta pe capítulo 16, Emoĩ peteĩ marca umi hénte syváre. Péva ha'e hína pe tema. Ha ipyenda Ezequiel 9:4. Pe idea principal oguerekóva ko capítulo ha'e hína mba'éichapa oñemarka va'ekue umi ifiélvape Ezequiel tiémpope. Ha mba'épa he'ise upe márka ñandéve g̃uarã ko'ág̃a rupi. Péro ñañepyrũ mboyve jahechami peteĩ vidéo ha'éva peteĩ adelánto umi mba'e jahechátava hína ko capítulo aja. No está ese, Joel, perdón. Lo paso, no hay problema, yo lo tengo. Jehová ningo ihustoiterei. Ha'e ihústo ha oporohayhu rupi, núnka nohundimo'ãi umi ivuénovape umi iñañávandi. Por ehémplo, Jehová okastiga mboyve Jerusalénpe naiñerendúi haguére, ha'e mborayhúpe oasegura kuri Ezequiélpe umi ifiélva katuete ojesalvataha. Ezequiel ohecha kuri peteĩ visión oĩháme peteĩ omarkáva umi ojesalvátavape. Mávapepa oñemarka? Mávapa pe oporomarkáva? Ha araka'épa oñemarkáta umi ojesalvátavape? Ko visión iñinteresantetéva oñeanalisa hína capítulo 16-pe, hérava Emoĩ peteĩ márka umi hénte syváre. Ha la itítulo oñeguenohẽ Ezequiel 9:4-gui. Jehová he'i chupe, Tereho Jerusalén siuda tuichakuére ha emoĩ peteĩ márka umi hénte syváre, umi osuspira ha ipyahẽva ojejapo haguére pe siudápe umi mba'e vaiete ha oporombojeguarúva. Ko kapítulope oñembohováita mokõi pregúnta iñimportánteva. Primero, mba'éichapa ko visión oĩháme pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru ohechauka porã Jehová oporoporiahuverekoha? Ha segundo, mba'épa nde rejapo va'erã ikatu hag̃uáicha amo gotyove reñemarka rejesalva hag̃ua? Ajépa ñanderayhuete Jehová! Upévare oasegura ñandéve ha'e osalvataha isiervokuéra ifiélvape ág̃a oñehundi vove ko múndo aña. Upe aja, hi'ãite ko kapítulo nemokyre'ỹ resegi hag̃ua reñeha'ãmbaite remog̃uahẽ entérope umi notísia porã, ha péicha oñondivepa ñaipytyvõ opa ikatúvape orresivi hag̃ua hikuái pe márka ikatu hag̃uáicha ojesalva. Muchas gracias por el video. Así que péa ha'e hína peteĩ adelanto jahechátava ko capítulo-pe. Pero ñañepyrũta ñahesa'ỹijo, parte por parte. Ñepyrũrã ñahesa'ỹijóta pe párrafo 1 guive 3 peve ha ñanepytyvõta pe lectura rupive ñane hermano Damián. Ezequiel tuichaiterei oñemondýi ha ndoikuaái mba'épa he'íta. Ko'ag̃aeténte ha'e ohecha kuri peteĩ visiónpe umi judío apóstata ojapoha umi mba'e oporombojeguarúva Jerusalén témplope. Umi rrevélde ningo omongu'a pe lugár iñimportantevéva oĩva Israélpe, ojeadora va'erãhápe Jehová añoiténte. Péro ndaha'éi pe témplonte la omongu'áva hikuái, síno Judá território kompletoite henyhẽ violénsiagui ha naipohãvéima hikuái. Jehovápe omorrenegaiterei ipuévlo ojapóva. Upévare he'i Ezequiélpe, Rreniégo reheve ajapóta la ajapova'erã. Ezequiel ningo ombyasyeterei oikuaávo Jehová orrenegaiterei ha ohunditaha Jerusalén ha itémplo. Hi'arive upe lugár ymave sagrádo va'ekue. Oiméne Ezequiel oñeporandu, Mba'épa oikóta umi ifiélvagui oĩva pe siudápe? Ojesalvátapa hikuái? Ha oiméramo upéicha, mba'éichapa oikóta upéva? Ezequiel natekotevẽi kuri areterei oha'arõ oñembohovái hag̃ua chupe ko'ã pregúnta. Ohendu rire mba'éichapa oñekondena Jerusalénpe, ha'e ohendu peteĩ oñehatãva ha ohenóiva umi okumplítavape Jehová huísio. Okontinuávo pe visión, Ezequiel tuichaiterei oñetrankilisa, oikuaávo noñehundimo'ãiha oimeraẽvapente, síno ojeporavotaha umi omeresévape ojesalva. Ñande jaikuaa ko múndo aña oñehundipotaitemaha, ha ikatu ñañeporandu hína mávapa ojesalváne oiko vove pe ñehundi guasu. Jahechamína upéicharõ ko'ã mba'e. Peteĩha, mba'épa Ezequiel ohecha upe rire pe visiónpe? Mokõiha, mba'éichapa upe visión oñekumpli va'ekue Ezequiel tiémpope? Ha mbohapyha, mba'épa he'ise upe visión ko tiémpope? Porandu párrafo 1 guive 3 peve, pe párte A he'i, Mba'érepa Ezequiel tuichaiterei oñemondýi, péro mba'épa otrankilisa chupe? Hermano Gabriel. Ha'e oñemondýi porque ohechava'ekue peteĩ visión rupive umi judío apóstata ojapoha en Jerusalén, Jerusalén templo-pe. Ha'ekuéra ojapova'ekue umi mba'e oporombojeguarúva Jehovápe. Pero no solamente upépe, pe témplope, sino entero territorio de Judá. Ha'ekuéra ojapo la Jehová ombojeguarúva, por ejemplo, violencia y todas las cosas mal. Todo lo que hacían era mal, tanto en Jerusalén, la capital, como en el país de Judá, o territorio de Judá. Upeichaite, iporãiterei, Gabriel. Ha pe omondýi chupe, péro mba'épa upe rire otranquilisa chupe? Hecha ko'ã mba'e ha oñemondýi ha'e. Upéi, hermana Luisa. Bueno, ko'ápe jahecha haguéicha, por ejemplo, Jehovápe omorrenegaiterei umi kósa vai ojapo va'ekue, ha entonces he'i, Reniego reheve ajapóta la ajapo va'erã. Upéva la opreokupa va'ekue chupe, péro opensa ha'e, ojukapátapa, ohundítapa avei umi hénte porãme, pórke hetaiterei avei oĩ la hénte iguéno ha ojapóva la Jehová volunta, ha upépe ohecha pe visiónpe mba'épa odispone Jehová, mba'éichapa osalváta umi hénte oobedesévape chupe. Upeichaite, iporãiterei. Péva otranquilisa chupe ohechávo ko ko'ã mba'e noñehundimo'ãiha. Upévare pe porandu ve he'i, Mba'e pregúntapa ñambohováita, familia Portillo? Peteĩ porandu he'i, Mba'épa Ezequiel ohecha upe rire pe visiónpe? Muy bien. Iporãiterei, hermana Débora. Hermana Claudia Palmucci. Mba'éichaipa upe visión oñekumpli upe rire pe visión? Muy bien. Upeichaite. Muy bien. Iporãiterei, Claudia. Hermana Juanita. Bueno, pe último porandu he'i mba'épa he'ise upe visión ko tiémpope. Muy bien, upeichaite. Así que upévare jahecháta hína ko'ág̃a ko'ã mba'e. Ko'ã mokõi porandu pejeva'ekue ñahesa'ỹijóta. Ñepyrũrã pehenói umi okastigátava ko ciudádpe. Pe primer mba'e jahechátava hína ha'e hína kóva. Ñepyrũrã jaleemína Ezequiel capítulo 9, versículo 1 ha 11 peve. Ha oleéta ñandéve Damián. Upéi ahendu ha'e osapukáirõ guare, Pehenói umi okastigátavape ko siudápe, ha káda uno togueru ipópe hi'árma oporohundi hag̃ua. Ha ahecha seis kuimba'e ouha hína pe oke ijyvatevévaguio ládo, pe omañáva nórte gotyo. Ha káda uno ogueru ipópe hi'árma oporohundi hag̃ua. Ha ijapytepekuéra oĩ peteĩ kuimba'e ijao de línova, ha oreko iku'áre peteĩ tínta ryru oipurúva umi sekretário. Ha ha'ekuéra oike ha oñembo'y pe altár de kóvre ykére. Upéi Israel Jára podér omimbipáva opu'ã upe opytu'uhágui umi keruvín árigui, ha oho oñemoĩ pe témplo entráda renondetépe ha oñepyrũ oñe'ẽ pe kuimba'e orekóvape pe ao de líno, upe orekóvape iku'áre peteĩ tínta ryru oipurúva umi sekretário. Jehová he'i chupe, Tereho Jerusalén siuda tuichakuére ha emoĩ peteĩ márka umi hénte syváre, umi osuspiráva ha ipyahẽva ojejapo haguére pe siudápe umi mba'e vaiete ha oporombojeguarúva. Ha che ahendu aja hína, he'i umi ótrope, Tapeho hapykuéri pe siudáre ha pejuka umi héntepe. Ani pembyasy ni peporiahuvereko chupekuéra. Pejukapaite va'erã umi itujávape, umi mitãrusúpe, umi kuñata'íme, umi mitãme ha umi kuñanguérape. Péro ani pejuka ni peteĩ umi orekóvape pe márka. Peñepyry va'erã pe che lugár sagrádogui. Upévare oñepyry ojuka hikuái umi kuimba'e ijedáva oĩva pe témplo renondépe. Upéi he'i chupekuéra, Pemongy'a pe óga ha pemyenyhẽ pe korapy te'õnguégui, tapeho katu. Upémarõ oho hikuái ha ojuka umi héntepe pe siudápe. Ha ha'ekuéra oho ojuka umi héntepe, ha chéntema apyta. Upépe añesũ ha amboja che rova yvýre ha asapukái, Anínati Ñandejára Jehová regovernáva opa mba'e! Rejukapáta piko umi Israelgua hembýva rehukuavóvo nde pochykue Jerusalén ári? Upépe ha'e he'i chéve, Umi mba'e vai ojapóva Israel ha Judá rogagua ivaieterei rasapáma. Ko paíspe hetaiterei oĩ ojejukáva ha pe siuda henyhẽte umi ikorrúptovagui. Pórke ha'ekuéra he'i, Jehová nañanderechái, Jehová ohejáma ko yvy. Péro che katu nambyasymo'ãi ni ndaiporiahuverekomo'ãi chupekuéra. Che akovráta chupekuéra entéro mba'e ojapo va'ekuére. Upéi ahecha ou jeyha pe kuimba'e ijao de línova, upe orekóva iku'áre pe tínta ryru, ha he'i, Ajapóma upe remanda hagueichaite chéve. Gracias, mante Damián, iporãiterei la nde lectura. Ko'ág̃a si ikatu jalee por favor pe párrafo 4. Mba'épa Ezequiel ohecha ha ohendu upe rire pe visiónpe? Ezequiel ohecha siete kuimba'e ouha hína pe oke ijyvatevévaguio ládo, pe omañáva nórte gotyo. Oiméne ag̃uieténte upe oĩhágui pe ta'anga ombopochýva Ñandejárape. Péro umi kuña hasẽháme pe dios Tamuz rehe. Umi siete kuimba'e oike pe témplo korapy hyepypeguápe ha opyta pe altár de kóvre ojejapoha sakrifísio ypýpe. Péro ha'ekuéra ndoofresemo'ãi kuri sakrifísio, pórke Jehová ndoaseptamo'ãvéima umi sakrifísio ojeofreséva pe témplope. Umi kuimba'e apytégui, seis ogueru ipópe hi'árma oporuhundi hag̃ua. Pe sieteha katu idiferénte umi ótrogui, ha'e ijao de líno, péro ndorekói ni peteĩ árma, síno peteĩ tínta ryru oipurúva umi sekretário. Porandu párrafo 4 pegua he'i, Mba'épa Ezequiel ohecha ha ohendu upe rire pe visiónpe? Hermana Laura Chávez. Upe rire pe visiónpe, Ezequiel ohecha siete kuimba'e ouha hína pe oike ijyvatevévaguio ládo. Ha ha'ekuéra oike pe témplo korapy hyepypeguápe ha opyta pe altár de kóvre ykére. Péro umi siete kuimba'e ndoofresemo'ãi kuri sakrifísio. Ha seis ko kuimba'e pegua ogueru ipópe hi'árma oporohundi hag̃ua. Péro pe sieteha kuimba'e idiferénte, ha'e ndorekói árma, síno peteĩ tínta ryru oipurúva umi sekretário. Muy bien, iporãiterei Laura la nde comentario, hesakuaitépe. Así que péva ha'e peteĩ resumen de umi mba'e ohechava'ekue Ezequiel. Jahechami ko'ág̃a mba'épa ñaaprendeve ko'ã mba'égui. Párrafo 5 ha 6. Mba'épa ojapóta kuri pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru? Jehová voi ome'ẽ chupe peteĩ traváho iñimportánteva. Tereho Jerusalén siuda tuichakuére ha emoĩ peteĩ márka umi hénte syváre, umi osuspira ha ipyahẽva ojejapo haguére pe siudápe umi mba'e vaiete ha oporombojeguarúva. Oiméne upe jave Ezequiel imandu'a raka'e umi israelita ifiélva ojapo va'ekuére. Ha'ekuéra ningo omoĩ va'ekue tuguy hóga rokẽ márko hóga rokẽ márkore, ha upéva oservi kuri de señál ani hag̃ua ojejuka umi ita'yrakuéra ypykuépe. Ezequiel visiónpe, pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru omoĩ peteĩ márko umi hénte syváre. He'isépa upéva pe persóna ikatutaha ojesalva oñehundi vove Jerusalén? Pe rrespuésta hesakã porã ñapensáramo mávapepa oñemarka va'erã isyváre. Umi osuspira ha ipyahẽva hína ojejapo haguére pe siudápe umi mba'e vaiete ha oporombojeguarúva. Mba'épa ñaaprende umi oñemarkava'ekuégui? Ha'ekuéra ningo oñeñandu vaieterei ojeadora haguére umi ta'anga pe témplope. Péro ndaha'éi upévante, síno oĩ haguére avei hetaiterei violéntova, hekovaíva ha ojapóva mba'e vai Jerusalénpe. Avei oiméne ha'ekuéra noñomíri umi mba'e oñandúva entéro mba'e vai ojejapóvare. Umi mba'e he'i ha ojapóvare ohechauka ojapoha Jehová oipotáva, ha ombojeguaruha chupekuéra entéro mba'e vai oikóva upe paíspe. Jehová oiporiahuverekóta kuri ko'ã hénte ipy'aporãvape ha osalváta chupekuéra. Porandu párrafo 5 ha 6 pegua, he'i mba'épa ñaaprende umi oñemarka va'ekuégui ikatu avei jahecha pe ta'anga oĩva iñepyrũme. Hermana Mimi Castillo. Bueno, jahecha que jahecha que Jehová voi, no, ome'ẽ chupe peteĩ trabajo iñimportánteva, no? He'íta reho Jerusalénpe emoĩ chupekuéra peteĩ marca umi frente isyváre, no? Umi osuspiráva, ipahẽva, ojapo haguére pe ciudad umi mba'e vaiete oporombojeguarúva Jehovápe, no? Muy bien, Mimi, iporãiterei upéicha hína. Ha mba'épa ohechauka upéva, hermana Débora? Ha ohechauka ke Jehová ndohundimo'ãi enterovéva, síno ke ohecháta mávapa osuspira ha ipyahẽ umi mba'e vai ojejapo haguére ko siudápe, no? Ha ha'ekuéra oñeñandu vaieterei ojeadora haguére umi ta'anga pe témplope, ha avei ndaha'éi ke oñeñandu péicha, síno ke ohechauka umi mba'e he'íva ha ojapóva rupive, ojapose Jehová rembipota. Así que upéva ohechauka mba'éichapa Jehová imba'e ohechauka porã, ohecha porã la hénte ikorasõme ha lo ojapóva. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei Débora. Hermana Jerónima. Bueno, jahechakuaa ke Ezequiel oméne oñeme'ẽ raka'e en cuenta porque upéva ojapokáma koi Jehová en el tiempo hajépa umi israelita-pe hóga rokẽre omarka hag̃ua hikuái pe tuvy ani hag̃ua pe omano upe tiempo-pe. Ha upéva ai oichaka ko tiempo oikóvape hajépa omoĩka pe marca umi kuimba'e syváre ani hag̃ua umívape ojejuka. Ha inclusive he'i haguéicha pe texto-pe, ha'e voi omonda chupekuéra aníke pejuka umi orekóva marca. Muy bien, upeichaite. O sea que Ñandejára nomoingéi enterovévape peteĩ bolsa-pe. Ajépa? Ha'e ndaha'éi ku, bueno, enterovévape manombaitéta. No. Ha'e ohecha umi ojapóvape mba'e, mba'e porã ha avei ohecha okastiga umi ndojapóiva iporãva. Así que péva otranquiliza Ezequiel-pe ha avei ñanetranquiliza ñandéve. Ajépa, ha a medida que jahesa'ỹijo jahávo hína ko capítulo, jahechavéta pe aplicación ñandéve g̃uarã. Kóva ha'e hína peteĩ introducción. Ko'ág̃a jahechami pe 7 ha 8, ndajaleemo'ãi pe párrafo, sa'ipaitéma ñande tiempo, pero gracias mante Damián relee porãiterei haguére. La verdad que roiporupaite ko este día, pero relee porãiterei. Gracias mante. 7 ha 8 porandu parte A he'i, Mba'éichapa okumpli va'erã hembiapo umi seis kuimba'e orekóva ipópe hi'árma oporohundi hag̃ua? Hermana Cristina. Uy, perdón. Ahora sí. Ko kuimba'e, ko kuimba'ekuéra osegi va'erã pe kuimba'e orekóva pe tínta ry'u ha ojuka va'erã enterovépe, péro ndapejukái va'erã ni peteĩ orekóvape pe márka isyváre. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei ne comentario, Cristina. Gracias, hermana. Hermana Dayana. Claro, si bien ha'ekuéra ojapo va'erã upe trabajo omanda va'ekue chupekuéra entéro lugar-pe, ra'evete oñepyrũ va'erã itrabajo pe lugar iñimportantevévagui, no? Pe templo-gui. Ha ha'ekuéra seguramente, si bien ha'e peteĩ ejemplo, no? La oĩva ko'ápe, jahecha mba'éicha Jehová oconsidera sagrado, no? Umi lugar de adoración. Ha primeroite upépe oñemopotĩta. Muy bien, upeichaite. Upeichaite, iporãiterei. Pe porandu B he'i, mba'épa oiko ra'e opávo pe visión? Eh, hermana Magdalena. No, jahecha que Ezequiel ohendu ha ohecháno que umi ótro orekóva pe árma ipópe oñepresenta Jehová renondépe ha he'i chupe ko ojapóma upe remanda va'ekue chéve. Así ke ojapo pe Jehová mandáto. Así ke okumpli pe Jehová oipotáva, no? Ha jaikuaa. Muy bien. Upeichaite, Magdalena, iporãiterei. Hermano Damián. Claro, jahecha que ko orekóva pe tintero, no? Pe okorréva primero, no? Osẽ odipara, ojapo itrabajo primero, ha ou jey ha ojapopáma. Entonces, oiménengo oĩ la duda ko'ág̃a, no? Serápa que entonces ojesalváta umi oñemarkáva? Ese oĩ esperanza chupekuéra guarã, no? Porque la oipy'apýva Ezequiel-pe upe momento-pe, no? Será que entonces umi ifiélva oikóta chuguikuéra, no? Entonces, iñinteresante upe oikótava ko momento guive ha avei pe ikatúta ñaaprende, no? Ñekomentáma haguéicha ñane tiemporã avei. Upeichaite, upeichaite, iporãiterei. Entonces, ko introducción jahecha va'ekue, ko'a peve, 8 peve, mba'épa ñaaprende? Hermana Juanita. Bueno, che ahechaháicha, no, ko Ezequiel 8:12 pe he'i que Ñandejára ohecha pe oñemihápe ojejapóva jepe ko'ã 70 kuimba'e oreko pe Dios ra'anga, no, pe kotýpe ha he'i Ñandejára nañanderechái. Sin embargo, ha'e he'i Ezequiel-pe rehecha piko, he'i chupe umi ojapóva hína. Jehová inokañyiha mba'evete, así que jejapo jejapóva, jejapohápe Jehová oikuaapaite, ndaipóri ñamokañy'arã chugui. Así que jejapo, jejapo porã pe ñane rembiapo ikatu hag̃uáicha Jehová ñandereko en cuenta ha jajesalva, no, ha'e he'íma guive que sí, ñamereceha jasalva. Upeichaite, hesakuaitépe, iporãiterei Juanita la ne comentario. Entonces jahecha hína ko'ã mba'e he'iháicha Juanita, Jehová ohechapaite, taha'e iporãva, ivaíva. Ha pe iporãva jahecha avei ha'e omboyke. Umi ojapóva iporãva oñemarka. Umi nahániriva noguerekói la marka ha ivaíta la iporte. Ajépa, jahecháta ág̃a ótra semánape mba'épa la oikóta. Upévare ko'ã mokõi porandu jaseíta ñahesa'ỹijo ág̃a ótra semánape. Mba'épa oiko ra'e umi hénte oikóvagui Jerusalénpe ñepyrũrã? Upe rire, ojesalva ra'e Ojesalvápa ra'e umi ifiélva Jehovápe? Bueno, ág̃a semána oúvape ñahesa'ỹijóta ko'ã mba'e. Gracias mante che hermanokuéra, iporãiterei la pene comentario jepiveguáicha. Muchísimas gracias, Joel. Pero agradecer ndéve avei la nde conducción iporãiterei avei. Ha bueno, péicha hermanokuéra ñaguahẽ pe fin, no? Ñane reunión entre semanagua. Ha mba'épa ñanembo'e? Bueno, ikatu jaresalta peteĩ mba'e. Ojapo haguéicha Josué tiémpope, Jehová siémpre ome'ẽ ñandéve gía, instruksión ha heta konsého ñanderayhueterei rupi, no? Jahecha kuri ko aty aja, no? Distinta forma Jehová ohechauka upéva. Ha mba'épa oha'arõ ñandehegui? Bueno, jajapysaka porã va'erã ko'ã konsého. Avei ñañeha'ãmbaite ñamoĩ hag̃ua en práctica ko'ã mba'e, no? Péicha, bueno, ideprovécho ñandéve g̃uarã, no? Ñasẽ porãta katuete ha javy'aitereíta. Mba'épa jahecháta pe semána oúvape? Bueno, ñañepyrũta peteĩ lívro pyahu, libro de los jueces, ha hablaremos mucho sobre la enseñanza, ¿no? Distintos temas oñe'ẽva ko témare, ¿eh? Por ejemplo, ñañembo'e Jehovápe ha jajerure chupe tañanepytyvõ. Otro tema, mba'épa ereko va'erã en cuenta predicación-pe. Ha oĩ otro punto iñinteresante, unas cuantas idea igustove hag̃ua pe aty predicación-rã. Así que bueno, estamos todos invitados, como lo hicimos hoy, para estar en la próxima reunión de entre semana. Bueno, opa hag̃ua ko aty, che hermano-kuéra poroinvita enterovépe japurahéi hag̃ua la siguiente canción, la número 39, héra Jehová taimandu'a porã ñanderehe. Ha upéi ñane hermano Virgilio Penayo ojapóta pe ñembo'e final. Cántico número 39. Ahí está. Ore apohare Jehová, roñakãityvõ nde rérape, roagradeseterei ndéve ko momento porãite, ko pyhare reme'ẽ haguére oréve ko oportunidad ikatu haguére péicha roestudia ko'ã ne ñe'ẽ porãite reme'ẽva oréve ára ha ára Jehová, roagradeseterei ndéve nde ndepojera haguére orendie ko'ã tembi'úre. Porque roikuaa ke roikotevẽ ko'ã ñe'ẽ porãitére, porque ko situación-pe jetu'u ohóvo ha ko'ã cosa ore oremokyre'ỹ Jehová. Roagradeseterei ndéve opa mba'ére Jehová ha siempre rojerovia nde pytu marangatu ikatu hag̃uáicha opokomi orerehe ha rojapo hag̃ua pe nde reipotáva. Jehová siempre rojerovéta avei upe ore congregación oĩ hag̃ua unido ha avei ikatu hag̃uáicha péicha rojapo upe nde reipotáva. Rojerovia ndéve ikatu hag̃uáicha roñembyatymi hag̃ua jey pende rógape, ikatu hag̃uáicha upéicha roñemokyre'ỹ ha rojapo hag̃ua upe nde servicio Jehová. Roagradece avei roĩ haguére nde pueblo-pe, ke roikuaa ke heta vece ijetu'u oréve ha roagradece ikatu haguére, roagradece ndéve ikatu haguére rosostene ko momento. Roagradecerei opa mba'ére ndéve Jehová ha siempre rojerovia ndéve upe nde pytu marangatu toĩ ore ári ha opa umi hermano oĩva ko yvy jerére. Roheja ko pyhare nde pópe ha romog̃uahẽsemi ndéve ore ñembo'e nde Ra'y Jesucristo rupive ha héra porãite ro'e ndéve taupéicha Jehová.